Ah, sial cewek. Udah gelaga, fotonya mah cakep jasa ini. Pas gua temuin, uju bunang. Sah, aduh, kagak lagi-lagi dah gua dapet cewek dari ini media sosial. Ini sih kampung amlang amat ya, kayak gang ninjak. Masih gak sore di sepi jasa. Cih, lu roman-romannya ke si Babang, kenapa lu dah melong Korea? Woi, Bang, kenapa lu? Cih, romannya pakai koyok nih. Wah, anak. Tipes lu ya? Iya, Cih. Aduh, udah berobat belum lu? Cih. Ji, atuh orang mah, aduh, orang pintain air orang mah, ji, lihat-liatin. Wah, selempang, takut kesibat doang lu mah, aduh, pan lu mah masih gelap pulang gelap, aduh. Tuh. Tuh, orang segala. Ih, kamu bingung sih. Oh, ngapain lu kesini sini lu? Gua lagi lewat, tuh gua sapa rebahan nih romane ngegegat-gegat. Saya tuh, aduh, nah. Aduh. Ini lu mau apa? Aduh, ya, ini, bu, ini, aduh. Ya, gua belum minum obat ini. Cih, nah, woi, lu tuh bangka. Kontraksi masih minum aja. Kepelan gua ini. Cih. Bau bisa. Kagak nendal itu mah. Ih, Waduh. rumah. Cih, orang mah obat rombongan orang mah, Cih. Oh, kebetulan ini nyangkut leher. Mana win amat Aduh. tuh. Habis ya. Ai. Cih, ada pakai ditotolin. Cih. Enak ini mah manis. Cih, pakai digerus lu mah. Aduh, Iya, atuh Cih. langsung aja lok-lok. Cih. Kebetulan nyangkut di tenggorokan nyangkut. Aduh, mah enak orok kayak ada. Cih, oh, kalau mah. Ini biar, aduh, aduh. Saya main lok-lok aja lu ketemu. Apa ini? Apa? Jamin uduk ya nasi padang kayak gini belum makan gua. Cih. Tadi. Enak Ya. caprak aja sakit juga nasi padang. Aduh, gua mah. Nggak ngurumasa nih, ore sakit mana ya? Makan sayur-sayuran, sayur bening, labu bening, paha bening. Oh, paha bening mah. Ya, aduh, jendomong itu mah, di sakit sih. Caprak galak paha bening. Udah nggak doyan gua mau gituan udah. Pokoknya ini uduknya. Udah ini gua udah makan gua dari kemarin. Nih, beli sebungkus. Sebaliknya ambil. Balikin tuh. Ntar kalau nggak ada uduk, Tuh. buras mau buras. Nggak doyan, udah pokoknya uduk. Buras, buras. Oh iya dah. Ih, ngurus masa jasa dah. Ya udah. Ya. Ya, beli nah. Jangan sampai lupa lu. Iya dah. Ini Ya, sembuh lu, ah. Udah, tidur lagi situ. Sakit sih ngecaprak kayak kalau pengen uduk, kagak panas dalam. Ah, kembaliannya gue umpetin lah. Kampung sepi amat nih. Pada kemana ini manusia ini? Ngeloyok lah ke depan lah. Cih, si Oing lo mantu. Wah, kebeneran nih gue lagi iseng nih. Deketin lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cih, ini anak. Wih, lagi ngewirit kayaknya nih mah. Assalamualaikum. Cih, ini anak. Buset, rem dada jasa boleh jadi gak kagak ngedengerin. Gua jadi wawakan nih kagak ngedengerin basar. Woi, cih. Buset. Atuh ada tamu orang mau sambut. Ceh, nyewotin jasa. Dari mana? Ini sopan amat gua sama lu ya. Si, pakai cium tangan segala gua. Kata gua mah pala lu anggot-anggotan aja kayak burung pelatuk. Kirain gua mah lagi ngewirit, buset. Nggak tau mah ngedenger musik, nggak ada jasa. Ih, kagak ada nyenanginnya punya temen. Lu dari mana lu? Nunggu gua lagi keisengan nyariin orang. Ji, makanya gua kemarin Yaudah nih, makan ada deh. lu. Gua lagi beli barang-barang tuh. Jih, lu mau makanan pakai dilemparin. Jih, beneran gua lapar nih. Buset, sial kali mah. Jih, mah. Udah, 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 sini, sini gua cuci dah. Aduh. Jih, iya. Gorengan gua semangga-mangganya. Iya, sayang udah sono, Ini sudah. udah. Iya, gua tungguin mari. Udah jatuhin aja. Buruan. Tuh, ini anak. Gorengan main jatuh-jatuhin aja. Nggak tahu lagi. Ini kan nggak boleh ada kuman sedikit. Wah, gua cuci dulu nih gorengan ini. Wah, gua gesak sama gua. Gua gesak lagi sama gua biar kumannya hilang. Wah, gua cuci bersih. Ya. Udah bersih kali ini malah. Udah ini mah sedang. Kumannya juga udah pada tewas ya. Tuh, udah gua cuci tuh. Ih, iya begini apa, Ing? Bersih udah. Gua apa, Ing? Tenang aja lu mah, mau gua teman sejati, Pak. Ini goreng begini amat, Ing. Ih, lain itu mah gorengannya. Pun kayak ada bau-bau sabun, Ing. Gua beli di Jerman itu mah lain. Bener ini, Ini Ji. mah nggak ada. Ya ini mah bener bau sabun, Ing. Lu tadi nyuci pakai apa? Katanya tadi gua cuci tadi. Pakai sabun. Astagfirullahaladzim, Ing, lu. Apa? Ini kan gua cuci, gua buang lagi tuh. Ih, mana udah ketelan, Ing. Dah. Woi, Enggak apa-apa, udah paling ngebusa dikit. Ih, gua mabok tuh, Ing. Tuh pala gua puyeng ini. Aduh, Ing, pala gua puyeng ini lu sono ngambilin gua air, Ing. Pala gua puyeng, Ing. Aduh, lu parah lu mah lu. Di. Air apa putih apa tepayan? Ji, atau air putih, air kulkas, Putih. air apa kek udah yang penting mah air, Ing. Pala gua puyeng, Ing. Aduh. Ya udah, Udah gua sono. burung dulu dah. Aduh, pala gua puyeng dah. Aduh, pala gua puyeng. Aduh, gua makan gorengan sabun. Aduh. Si Oing coba bener dah. Aduh. Ih, apaan ini hangat-hangat? Apaan ini? Ih, sial amat ini teh kucing ini mah. Ih, aduh, ampun dah gua mah dah. Udah gua makan gorengan sabun. Teh kucing lagi. Aduh, gua mah. Duh, ini ada kardus nih. Ih, ada ya gua mah. Ih, kebeneran dah. Lu makan gorengan sabun, teh kucing lagi. Aduh, gua mah ampun dua. Ih. Ih, suwe jasa hari ini mah beneran dah. Gua mah ampun dah. Soing lama lagi. Aduh, anak kamu nyusahin jasa sih kalau minta ambilin air. Loh, gua ambil juga. Suwe amat gua hari ini nih. Cih. Dih, beneran dah. Tuh, minum tuh. Apaan Katanya lu ini, mau Ing? minum tadi. Gua ambilin tuh. Aduh, gua mah ampun dah hari ini. Spesial buat lu. Air minum, Ing. Air minum. Ini air minum. Gua ngambilnya di galon. Atuh kira-kira Ing pakai gelas, Ing. Ini mah ih, gua mah ampun Gelas dah. nggak ada, kotor semua. Gua Atuh pakai ini ember aja yang ada aja, lu mau kayak kuda. Ih, atuh ini mah buat mandiin kucing, Ing. Duh, gua mah ampun dah. Ih. Aduh, Minum itu. udah gua minum dah daripada gua udah gua mabok sabun. Bang, beli dulu. Bungkus makan sini. Bungkus bang, satu aja. Satu. Iya, jangan disambelin bang ya, buat orang meriang. Pakai telur. Pakai. Iya. Iya, iya. Makasih bang ya. Iya, sama. Dapat juga gua uduk. Buat ngebeli si Baba. Wah, beneran ya anak ini berkumpul. Woi. Set. Wih, he lu. Mana lu? Pada tingklumbuknya lu kayak topo balek lu. Wah, Lewat lah. Ini lagi lu. Gua baru 3 kali gua dikerjain. Wah. Suwe lu mau dah. Muka lu suwe dah. Lu, Din. Lah, Ah, bukan. apa adanya lu mau lah. Bukan dikerjain. Gua. Tuh, gorengan gerok pas makan kalong. Jangan dimakan itu, ntar rabies lu. Apaan gorengan gua sabunin, gua udah gua makan, gua telan lagi. Cik. Nah, mumpung ada lu nih, gua mau minta antar nih. Kenapa? Ngolongok si Baba, kasihan, muka udah pucat. Cik, emang kenapa dia? Malah perutnya boleh aja sudah mana nambuyak nama. Aduh. Wah, itu memang belum buak perutnya. Iya, iya. Corona kali. Tahu, gua aduh gua mikirin ah, wah. Baru. Woi, pakai anduk di hidung udah kekep lu, biar jangan nepa. Ih, kegelapan orang. Ih, biar jangan tembus. Pakai masker, bego. Pakai anduk. Gua mah biasa pakai anduk sih gua mah. Kalau dagang gulali. Udahlah, ayo lah, udah malam yuk. Ayo, Kasihan orang yuk. Yaudah, yaudah. Iya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Ri. Ayo. Ih, anak. Gua nggak ikut lah. Emang apa? Gua mau ngeluarin kucing gua, kasihan ngabeak kayak dia. Ya, yaudahlah. Ya. Ya udahlah. Ayo, ayo, ayo. Wah, ribet. Udah, pulang, yuk. Udah sono dah. Sama jalannya. Ya, emang ini sakit apa dia? Tahu muyak-muyak kayak. Ih. Periksa lon telon. Iya, oh dia mah awak kebejebot gak kenyi sih dia mah. Iya, emang gara-gara gedembor sih dia mah. Ngeblor gitu. Wah, gara-gara awak doang. Aduh. Di mana lagi? Aduh. Gua tahun gua belum makan, udah 2 jam. Aduh. Lama jasa. Di pastinya nasinya di Padang kali. Aduh. Aduh. Iya, Din. Kenapa lu? Agak ngegegetan. Kenapa? Gua kemarin gua sumeng, nih gua kayaknya punya obat, kalian cocok sama dia ya. Beneran. Jadi lah, yuk. Siapa tahu kejodohannya. Iyalah. Tuh, duduk nih. Lu lama amat lu. Iya, tuh ngantri gua tuh lu mau Gua udah pada biogin, gua datang mana. Ya, sebodoh amat lu malah. Pingsan gak los. Lu emang sakit apa, Mbak? Tipes gua. Nih, gua kemarin sumeng sama nih, kalian cocok nih. Tuh, Iya. obat. Cuman agak buluk dikit nggak apa-apa kali ya. Udah biarin, tadi ngebayi udah bagus lah kalau menurut gua beneran Ya jasa udah, ini. nih. Udah buruan. Gua mau ngerinya takutnya lu lewat doang. Ih, sialan. Sakit tuh gede aja, aku gua bingung. Iya. Ini ada aturan pakainya nih, kocok dahulu baru minum. Aduh, Iya, lu baca dulu jangan main minum aja. Iya. Lu kocok dulu, buruan. Wah, gua udah apain ini? Kocok dulu. Aduh, buyak hati. Ini apa-apa nih? Eh, diam aja lah. Ada obatnya, tinggal obatnya. Ini kan obatnya udah masuk. Ini kan gede-gede blok. Gua kayak gua gila deh kejang begini. Mana uduk nih tadi? Aduh, Udah sakit mulutnya berjengkol. Mana uduk aja begini? Lu tuh makan dulu, Ba, lu. Cih, pun ini asem apaan ini? Ini mah teh kucing yang tadi pecak sama gua. Ih, sialan sih lu begini pada main jasa pada kok lu. Gua Makan dulu nih. Emang ini sakit apa? Mana lagi? Beli obat lagi.